ما بيان بغدرة. بداية فدائيي شعبنا دنيز جيا، زياد حلب، روجبين حسكة، دلبرين، فراشين عفرين، الشهيدة أمارة والشهيدة ليلى قاسم، وكافة الشهداء المشاركين في مقاومة حيي الشيخ مقصود والأشرفية، وننحني إجلالا وإكبارا لأرواحهم الطاهرة ولنضالهم، ونعزي عوائل الشهيدات والشهداء الذين انضموا إلى المقاومة بمعنويات عالية وبإمكانيات محدودة، وتصدوا للهجمات البربرية الوحشية التي بدأت من تاريخ السادس من كانون الثاني لعام 2026، حيث تعرض الشيخ مقصود والأشرفية إلى هجمات ممنهجة ومتكررة وعشوائية من قبل الحكومة الانتقالية والدولة التركية بالأسلحة الثقيلة. استهدفت هذه الهجمات المدنيين من نساء وأطفال وكبار السن والعجز دون تمييز، حيث تم انتهاك كافة القوانين والمواثيق الدولية، واستمرت هذه الهجمات مدة 5 أيام متتالية. إن استهداف المدنيين والمنازل والمباني المخصصة للأغراض الإنسانية والتعليمية من مستشفيات ومدارس يعد جريمة حرب وانتهاكا صارخا للقانون الدولي الإنساني، كما يعتبر انتهاكا لاتفاقيات جنيف الرابعة عام 1949 واللائحة الملحقة لاتفاقية لاهاي عام 1907 ونظام روما الأساسي التي تنص على عدم استهداف المدنيين وعدم شن الهجمات العشوائية وعدم قتل وتعذيب وإساءة المعاملة وعدم الاعتداء على الكادر الطبي وأخذ الرهائن. كما إن ما قامت به الحكومة الانتقالية والدولة التركية بحق الكرد في حيي الشيخ مقصود والأشرفية من قتل وتهجير قسري للسكان كان بقصد ارتكاب عمليات الإبادة الجماعية. ونحن كمنسقية المرأة في مقاطعة الجزيرة ندين ونستنكر بأشد العبارات هذه الجرائم، ونؤكد أن ارتكاب هذه الجرائم بجميع أركانها من قبل الحكومة الانتقالية والدولة التركية منافية للإنسانية. ونطالب المجتمع الدولي والأمين العام للأمم المتحدة والدول الضامنة بمحاسبة مرتكبي هذه الجرائم وعرضهم على المحكمة الجنائية الدولية المختصة بهذه الجرائم بعد فتح تحقيق شفاف ومستقل بحقهم. كما نطالب مجلس الأمن الدولي بتحمل مسؤولياته القانونية والأخلاقية جراء هذه الانتهاكات والجرائم بحق أهالي حيي الشيخ مقصود والأشرفية والمؤسسة المدنية والأمنية وحماية ممتلكات الحيين قوى الأمن الداخلي. ونطالب بمحاسبة مرتكبي الجريمة الشنيعة بحق الشهيدة دنيز الذين قاموا بالتمثيل بجسدها الطاهر ورميها، مما يؤكد أن هذه الانتهاكات تعود إلى الذهنية الداعشية المتجذرة فيهم. وندعو جميع المنظمات النسائية والإنسانية بتكثيف جهودهم في إظهار الحق وتقديم الدعم لأهالي الحيين. وكمنسقية المرأة في مقاطعة الجزيرة نعاهد الفدائيات والفدائيين والشهيدات والشهداء بالسير على خطاهم حتى تحقيق أهداف شعبنا المرجوة لتحقيق النصر، ونتمنى الشفاء العاجل للجرحى. منسقية المرأة لمقاطعة الجزيرة، 15 من كانون الثاني لعام 2026. Ji bo raya giştî destpêkê em berxwedaniyên gelên xwe bibîrtînin. Denîz Çiya, Ziyad Heleb, Rojbîn Hesekê, Dilbirîn Qamişlo, Feraşîn Efrîn, Şehîda Amara, Şehîda Leyla Qasim û hemû şehîdên got tevlî berxwedaniya taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiye bûne, em bi rêzdarî û bi hurmet li ber giyanên wan yî paqij û tekoşîna wa bejna xwe li ber wan ditewînin û sersaxiyê ji malbatê şehîdan re dixwazin. Ko bi moralekî bilind û derfetên sînordar tevlî berxwedaniyê bûn û li hemberî êrîşên hovane sekinîn ya ku di rêkefta şeşê meha yeka 2026an de dest pê kir. Şêx Meqsûd û Eşrefiyê rastî êrîşên sîstematîk, dûbarekirî, bê ser û ber ji aliyê hikûmeta veguhêz û dewleta Tirk ve bi çekên giran hatin kirin. Ev êrîş li ser sivîlan, jin, zarok û ixtiyaran hatin kirin û binpêkirina hemû zagonên navnetewî ev jî yek ev yek jî pênc rojan berdewam kir. Armancgirtina sivîlan, mal û avahiyên ku ji bo armancên mirovahiyê û perwerdehiyê hatine destnîşankirin ji nexweşxaneyan, ji dibistanan ev sûceke şer e û binpêkirineke giran ji zagonên navnetewî yê mirovî ye. Ew jî weke binpêkirina Peymana Cinêf ya çaran sala 1949 û lîsteya Peymana Lahay sala 1970an. Sîstema Roma destnîşan dike ku divê sivîl neyên armancgirtin, divê êrîşên bêserûber neyên kirin, divê kuştin, îşkence an jî danûstandina xerab neyê kirin, divê êrîşên kadroyên bijîşkî neyên kirin û divê rehîne neyên girtin. Wekî din, tiştên ku hikûmeta veguhêz û dewleta Tirk li ser van taxan li kuştin, koçberkirin bi Kurdan li wir pê anîn, mebesta wanan qirkirin bû. Em wekî rêxistinê jinan li Kantona Cezîrê bi tundî va sûcan şermezar dikin û piştrast dikin ku pêkanîna van sûcan di hemû aliyan de ji aliyê hikûmeta veguhêz û dewleta Tirk ve li dijî mirovahiyê ye. Em bang li civaka navnetewî, sekreterên giştî yê UN û dewletên garantor dikin ku piştî lêpirsîneke zelal û serbixwe ya dozên wan berpirsyariyên va tawanan hesab bipirsin û wan bibin ber Dadgeha Cezayî ya Navnetewî ku desthilatdara wê li ser van tawanan heye. Her wiha em daxwaz dikin ku Konseya Ewlehiyê ya UN berpirsyariyên xwe yên yasayî, exlaqî yên der barê van binpêkirina û tawanên li dijî gelên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û saziyên sivîl û parastina milkê hatin kirin wek hêzên parastina hundirîn. Em daxwaz dikin ku hesabkirina va sûcdaran bê kirin. Bi navê Şehîda Denîz ya ku bedena wê û rihê wê yê pîroz û paqij hate parçekirin û avêtin, ev yek piştgirî dike ku ev kiryarê DAIŞ'ê ne. Em banga hemû rêxistinên mirovî û mirovahiyê dikin ku hewldanên xwe ji bo eşkerekirina rastiyê û piştgiriya gel zêde bikin. Weke Munesiqiya Jin li Kantona Cezîrê em soz didin şehîdên xwe ku heta armancên gel yê xwestî pêk werin û serkeftin pêk werê em ê li ser şopa wan bimeşin. Ji bo hemî birîndara jî saxlemiyê dixwazin. Munesiqiya Jin li Kantona Cezîrê 15 meha yeka 2026.